はいどうもこんにちは、ピースです。それでは今回ちょっとねお久しぶりになってしまってるんですけれども、マルゴリビッグマンの方行きたいと思います。はい、ちょっと前回どんな風にやってたのかちょっと忘れましたけどね。今一応そのスタッツの方がですね、1試合34得点、リバウンド20本、アシスト 5.3 でスティール 0.8、ブロック 5.6 と、もうポイント50点超えが結構続いてるっていうね、もう圧倒的ですね。はい、ということでね、今回はこのままいけばMVP を間違いないということでね、特にそこまで争う必要もないので、ちょっと今回はいじくってみてね、このゲームの難易度を一応ルーキーでプレイをしてみたいと思います。それでボコにそうするとね、一体どんな結果になるのかというのを検証実験をしてみたいと思います。あとスキルのアップグレード、こちら VC が溜まっておりますんで、スリーポイントシュートをマックスに上げます。はい、ミドルも上げようかな。ミドルはまあいいか、とりあえず3を上げます。はい、ということでね、今トータル総合が82ですね。これでスリーポイントが91までいったんでね、ガンガン打っていきましょう。それでは今回は1月1日日曜日、ポートランドトレイルブレイザーズの戦惜しい。はい、行きましょうね。はい、それでは今回はホームコートということで、ウルブズ27勝6敗、トレイルブレイザーズ14勝21敗ということでね、早速行きましょうね。マルゴリのプラカードが、はい、ティンバーウルブズにはなんとジミー・バトラーさんがやってくるということで、うわ、マルゴリがいっぱい増えてる。気持ち悪い。ジミー・バトラーさんとね、オッケー、もう一人でチームメイトになるでしょうね。なるんですかね。とりあえずアシスト1本。さあもう今回はもうガンガンいきましょうか。スクリーンマッカラム、はい、ラーナイルーキーだからね。入るんですね。これが入るんですね。さあ今回はね、目指す目標、ウィルト・チェンバレンも真っ青の記録を出したいなと思います。起きた、リラード、今日の主役はお前じゃない。あ、取られた。はい、ファウルか。やってしまいましたね。ちょっとファウルアウトは気をつけないと。外した。あ、いった。ハンディ。オッケー、ここ。おっし。おい、ナイス。まあね、自分が得点するだけじゃなくて、アシストもやっていきましょう。さあマッカラもこうスイッチでスリーボー入らない。ああ、でもリバウンドがニューキッチ。スクリーンおっと入った。セカンドチャンス、マイクロウェーブ、フットバックキングでした。取った、取れない。スクリーン、はい、ラッキー。向こうはもう攻め手をかいてる感じですね。攻撃の手がなんかこうあんまり攻めてこない。はい、ピックアンドラビン、あ、任せろ。おじゃーおい、
外しても大丈夫、ゴール下にいるから。リバウンドも取りやすくなってるんですかね、これね。難易度落とすとシュートはとりあえず入りやすくなってる。お、うまい、お、うまいけどリバウンドもうほとんど手伸ばしただけで危ない。もうほぼ全てのプレーに丸ゴリが絡んでる状態ですね今ね。はい、タイムアウト。7得点4リバウンド3アシスト。スクリーン北ハークです。あー、取られた。ポストポストスクリーンここ。16対1、鬼のオフェンス。ディフェンス。これなんか前半でトリプルダブルいきそうですね。やばい。あ、外した。あ、外しちゃう。これは丸ゴリ失態ですね。ちょっとYou know, he might want to think about deferring for a while. He's had his chances this quarter, but just not able to convert. The base passes to Levine. パスシュート。入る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 。シュート入る入る。味方のシュートがアシスト役に回ってるし。おい。鬼すぎますね。ちょっと鬼すぎます。20点つきましたね、すでに。さあ100点を取るためには1クォーターで20点いかないといけない。今7点だからちょっとペース的にはダメですけど、あ、でもまだ7分ですからね。別に大丈夫ですね。6分で10点。あ、入った。6分で10点取っとけばペースは問題ない。おお、ミスった。あ、一回出ないと。スクリーン行こう。ウィギンス。あ、入れない。ナイス。外さないね。ほぼ 100%。12分の10。8割ぐらい。9割ぐらい。ウィラー。お、あ、いい。丸ゴリのプレッシャーに負けたな。さあここだ、ここ。えい、これが入らない。惜しい。これは欲しかった。スクリーンプレー。来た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 。あ、入った。結構入りますね、さすがマッカラン。CJ マッカラン。さあポストプレー。あ、ミスった。危ねえ。あそこに丸ゴリを入れたらもう得点を意味する。9得点。第1クォーターだけでトリプルダブルいってもおかしくないペースですよこれ。さあ攻めてこない。リバウンド。ああ、攻めろ。これじゃ入らない。無理すぎたか。さあ、おお、パされた。ダブルチーム来るか。ヘイ。さあリバウンドこれで6本目7本目。はい、こう3入ったー。よし、ウエストブルックのやつですね。3が入る。3がシュートが入る。よし、ヨキッチ。ウィギンス。さあここだ。はい、もうほらフルミツメ。あ、ダメ。うまくいかなかった。ディフェン
ティフェン。 Now here's Lillard. 20点先。 Looking やばい for his first やばい basket やば steal い。 in this one. And Nurkic gets it to go. ミスりましたね。 12 ポイント。さあもうポストだポスト。 And Young ポスト kicks だ to 来い。 Towns. ポスト来い。オラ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 。 Here's the Beast. おい He's guarded by おい。 Nurkic. And that one, good. 相手になんね The Beast's got 14 points for the game. And their offense already in a flow. 丸ゴリ Some stellar shooting 驚 to 異的。 jump out to this lead. And Lillard kicks はい to お Nurkic. お Good. 結構打ってくるね。 Play by Lillard to set it up. 結構ミドルシュート打って Lillard's きます got ね。 3 assists tonight. That play was run beautifully. おい The position おい inside, おい the entry pass was on target, and the finish was さあ第1クォーターで50点いくかこれ。 Points they've scored in the paint already here. それぐらい取りチームでね。 Screen by Nurkic. リラ Here's the three. Rebounded by はい the これでも Beast. ダブルダブル。 The Beast's got 8 The rebounds in this game. And they've come out Okay, with that okay, okay, no okay, prisoners approach on the glass here tonight, guys. はい。 Knock those down if you give him the chance. Portland's 9リバウンドかまだ got just ダブルダブル 2 of では 6 from ないまだ 3-point range so やばい far やば in い the first. Nurkic よし is よ rebounded し by Towns. Towns has got his third タ rebound タ on タ the タ night. タ He タ hasn't been able to shoot 来 for い a 来 high い来い来い percentage 来い this 来い来い quarter, 来い but 来い he's 来い still 来い来い来い pushing the 来い action. 来い来い The Beast 来いはい and the bucket はい counts, and he's on his way to the free throw え line. いパンチパンチパン Trying to チ make パ it ン a チパン 3-point チ play. And boy, are they attacking the paint. Some changes for Minnesota. 入った Jang, he's checked in for Towns. Muhammad カウ comes ントワン in ゼロ for 成功 Andrew Wiggins, and Ricky Rubio subbed in はい for 20点い Levine. けそうですね An これ almost で entirely new group あ here 4 for クォーターが25点か Mazzilli's checked in for Nurkic. おっしゃ Davis comes in for Vonleh. Alan Crabb, he's checked in for Harkless. And Shabazz Napier subbed in for Lillard. And he gets the bucket. And 40 that 得 bucket 点 adds to what has been a big difference in points in the ビッ paint グスターター between the two teams. Napier kicks to エ Ezeli. ジーリエジ To ー the リクビに middle. なってんじゃ It's ないおっしゃ tipped and stolen by Jang. Young, ヤ with no ン万 one 人や around. な And what a nice play there between 入りすぎる forces to set up that シ score. ュートが入りすぎる And 全 Young 体 got 的 the な finish, but the pass from Perez was just as 丸ゴ important. リだけじゃなくて他のチームメイト Young's の gotten all 攻 three 撃 of the 力もえぐ shots い to です fall ね for him. 3 for 3. はい10リバウンド Around the 10 league, 得点 former coach of the year Tom Ezeli 結構 Thibodeau 早い is known as one of the best あ入った minds in the game when it comes to あんなに defense. 強引な He シュート helped でも get that Boston 25 defense 点 up か to snuff when it won the 2008 title and led the さあ way 来い for the Bulls in their success. はい Kevin, ナイ look ス no further than the Celtics teams 44 and Bulls 点 teams under his tenure. They were the best defenses in the game. And Coach Thibodeau holds everyone 45点 responsible for their part in the defense. He also knows that rebounding is crucial アシストあと to 2 what 本で you're トリプル trying ダブ to ルだ do on that end. 第1クォーターでトリプルダブルを達成した人って過去にいないじゃないですか A three from McCollum. さすがに Rebound by the Beast. A team's rebounding tight. is a great measure of its energy, and theirs has been terrific here in the first quarter. おお Foul call that time on the way up. That'll give him 2. There's quick movement to 外した stay and track drivers as they come to the rim. Such a force. お打ってくる And with Jang's defensive presence, Doris, はい he'll always find a way out 12 of the リ floor. バウンド Everything else he does is icing on the cake. Well, it isn't just protecting the rim that Zhang excels at, right? He also has great timing to deny passes and come up with some steals. エ He's ジーリ carved エ out ジ a ーリ nice エ role ジ for ーリ himself in エ the ジ NBA. ーリ Smart offensively in the first い half, や no doubt about it. Oh, no question. They're taking what the defense gives them rather than forcing things that aren't there. This is beautiful. ー結構攻めてくるねエジーリねおっしゃ Got a piece 取 of った And here we Come go. on, come on, Muhammad come on, into the hoop. It's good. He makes his 4 first だ shot けで of the 無理 game. They are just killing them on the interior. スティールこれスティールも狙えるもしか Introduces し to て Davis ファールせず to に stop the フ run. ァール So he gets the whistle. Contact on the way up. And Guys, as the Timberwolves have had one of the はい best ラン入っ rebuilds た in recent memory, and 50 点 obviously い it きましたね helps getting the top 1クォー overall ター pick with Towns. But beyond that, they've made a lot オ of ッケ shrewd ー decisions. おっはい takes it down. And they keep going down low これ with で the ball 20 and keep getting positive results. You know, 20 until something 点か changes, they have to 21 stick 点 with what's working, and that's ちょっと pound 第 it 1クォーター into で the トリプル paint. ダブル That's は how 厳 they しそう built だ this lead. Ezeli the pass to McCollum. マッカーラン Back to Ezeli. Some nice ball movement here by the Trailblazers. Shoots off the screen. Oh, shot. Davis. It's deflected. Oh, And he yeah. gets it back. From the arc. 入った CJ McCollum. And CJ that's マッカー good. ランもう McCollum's got 絶望して 9. る
Oh, a good open look, and he Hey, sprays hey, hey, it home hey. from three. And you can't award Minnesota anything until they show how far they can go with this score. Of 23 course, 点 the か。 turnaround for this franchise はい。 from where they were 5 years ago is huge. Well, I think, Kevin, it started with the Kevin Love trade, which many media members はい。 criticized. They get Wiggins スト from that deal, and 9 it's 本。 worked out perfectly for them. Now it's just a matter of continuing to これ add っ the て right pieces. シュート9本か。あと1本あと1本取れればね。 He kicks it to よし、もう Azili. これで攻めさせよう。 Crab in the 攻 corner. めさせよう。 And another three 入 for った。 Portland. えい、来ない。 The 入っ Taylor た。 jumper might not be the prettiest of 残 pictures, 酷す but ぎる。 the offensive spacing improves. 無情な1本ですね、今のはね。 We probably もうこ should れ expect to see あ、交代。あ、5分からだわ。 an almost entirely しかも new 全然 player 点 for が伸びてない Portland. し。 Norkic checked in for なんでだ？ Vonleh comes in for Ed Davis. CJ McCollum, he's checked in for Maurice Harkless. And it's Damian Lillard in for Damian Embiid. Lillard. On the court for the オッ Trailblazers. ケーオッケー、来い来い来い。 Lillard and あ McCollum, the ー、 explosive 入った。 backcourt there. Nurkic is out there with Vonleh. And it's いやー、まあ Crab in 5 the 分からだ three. とちょっとやばいですね。 Focus. Young not letting the D 点 affect 数 his が jumper at all. What a gifted ちょっと shooter. 点を On ま the ず取りに行き sideline, ましょ let's うか。 catch up こう with なった Hall ら。 of Famer David Aldridge. Thanks, Kevin. The beast in the last matchup against the おじゃ。 Bucks was tremendous. アシストはまあもう10本いったらいいや。 That was just the start of it. ミスったミスったミスった。 Triple double in what was quite a display for him. 行こう。 Very あ solid じゃ stat line for him in what う was わ a した terrific outing. You know he ダ wants ン to ク keep ばっ the か。 momentum going, Kevin. David, thanks for the シュ great ートも行こ update う。 and what a これでやっと jaw-dropping 25点ですからね。 performance that was, guys. I couldn't believe what I was seeing. I mean, he's given himself a 裏裏 hard 裏裏。 act to follow here tonight. Well, when you dominate the way he マッカーの did, 声。 it becomes expected of you, and there's 時間 some かける pressure ね。 where that is concerned. He knows he's up to it. And わあ、決まる。 Lillard gets it to go. 結構決 You めてくるよ。 probably could have set that screen with a little more force, but it got him just あい enough room to あ Boy, he's been 残 unconscious 酷。 this quarter. I love the confidence he's playing with. Portland's gone 1 of 4 from オールスター 3-point ゲームみ range たい in な the second. 流れ Not に a なっ whole てる。 lot dropping out there for that. McCollum outside. Nurkic a screen on Levine. マッカーラ。ああ、 McCollum ファール against Levine, and it goes as the official calls the throws in your day. Got to the line often. What Hey, goes hey, hey, into the hey. mentality, an aggressive style, or even So art screen. form of getting to the line? You know, I like the Screen way that last Oh, part of that yeah. question was phrased, the art form, because that's exactly what it is. You know, one, as a guard, you can't have any fear in attacking the rim with bigger bodies around you. You can't be afraid of contact. 71%. And in fact, there is an art form to sort of leaning in without お committing ー、 an あれやっ offensive てる foul. し、 So ダウンズ there's で。 a real touch and チームファウ flair ル and 5つ目。 confidence もう it ボーナスだ。 takes to be a guard. The Timberwolves, one さあちょっ position と they've 時間は always 少な been くなったの strong が in since their 痛 inception い in ですね。 1989, こ the こ。 power forward slot. スリーポイント。 KG, of course, え but now you get 8連続フィールドゴール。 with Carl Anthony Towns これいいですね。 keeping the tradition alive. スリーポイントを狙っていきましょうか。 Here's Lillard. Great numbers on a nightly basis as he averages over 24 points a game. McCollum outside, inside, おい、取った。 stolen. ストーレン。 Higgins ビギン outside. ズアウトサイドでリバウンド。 Offensive rebound. リバウン The ド Beast. アイビースト。はい。 The Beast's got 8試合で here in 6 the セ quarter. カンドチャン And ス。 physically, there's no doubt they've been the stronger team. A plus 10 rebound advantage tells you all you need to know. これでまだアシストついてない。あ、さっき Now McCollum. 外したからか、ウィギ A ンズ。 35-point game for him in the win against San Antonio. ディフェン Just 5 to shoot. リラード、リラード、リラード。 Lillard from outside. あ Good ーっと、危 defensive ね work there by Young. Ooh, his shot is way off. Someone else is going to have to step up scoring-wise if they're going to be competitive. え。はい。 It's ち good. 13早い points 攻 for め。 Andrew Wiggins. ょっとあんな走られたら丸ごとついていけない To get the ball inside. The defense struggling to contain them. And Lillard kicks to McCollum. 真っから That's tipped. ほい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 ちゃん Tries again. あー後ろから押 So し he た draws the foul あ on the んなことしちゃ shot ダメ clock だ to the line to shoot 2. For Portland, they have made 7 free throws and missed 3 in this game. あと The 2分出させてほしい Trailblazers なこれ making ちょ a switch っ here. と
時間がなくなってくる。ダンクダンクダンク。さああと1分54秒。マカラム。あとね、やっぱ最後にね、おっし、はい、これでトリプルダブルだ。トリプルダブル獲得。18,500。前半でトリプルダブルいきましたね。50点差。100点取りたい。前半で。ああ、くそこいつ。来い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 。オレンジジュース。オレンジジュース。もう一人でいっちゃう。一人でいっちゃう。おっしゃい。おえ。オレンジジュース。オレンジスヤングに交代。ヤングに交代。マルゴリに交代。やばい。マルゴリに交代。ヤングに交代。ここで。あれ？ああ、そっか。混乱してた。アシストですね。The ball movement on this run has been fantastic and is a big part of why they've been able to get these good looks. これ35得点か、15リバウンド、11アシスト。ああ、いい。ああ、取ったね。無理か。さあ、走ってる走ってる。マルゴリが走ってる。要求したね。MC 回転。セクシーなシーンが見れましたね。はい、94点。外す。はい、これで前半終了と。今日の大量得点44なんですが、たくさんチャンスが巡ってきた。興味ないから分からないな。その点取ってるかな。I guess if you say so, it is, man. I'm not really concerned with points or how I'm getting them. You know, if I start counting points now, the rest of the game is just going to get away from me. So we'll do the rest of the かっこいいな。Okay? Good job in the first half. Back to you, Kevin. かっこいいよ、マルゴリ。はい、第3クォーターが始まりました。第3クォータートップから出場ですね。ここで点数を伸ばしていかないと、もうだいぶビルト・チェンバレン超えはできない。おい、あ、パスするんじゃなかった。まあ、いっか。4ブロック。ちょっとパス持たせようか。おお、やっちゃった。すげえ。タウンズ。おっと、リバウンド取れない。ちなみにウィルト・チェンバレンの100点ゲームはあれみんなで協力したらしいですね。みんながこのあいつに100点取らせようぜみたいなムードになってみんなでパスを集中的に集めたらしいですね。そこまでしないと達成できないですよね、あんなの。おお、やってくるやってくるやってくる。スクリーンスクリーン。あ、やばいやばいやばい。やばいやばい。来い来い。無理無理。やばいやばい。出ない。おしよしよし。はい、入った。ヤングも18点だ。7分の7。あ、取れない。惜しい。ターンオーバーになってる。ターンオーバーになってある。ふざけんな、あんなターンオーバーじゃないでしょ。おい。
Boy, ブロッ it's クしたい jaw けど。 dropping his ability. Everything you want from an NBA player, that's Carl ドー Anthony Towns. ン。 The shot's good from the beast. 12連続フィールドゴール。 Points on 入り consecutive すぎ。 three balls. スリーポイント They're 75。 finding holes now in the D. ディフェン。ディフェン。 Here is Lillard. This one for おい。 three. Portland no good that time either. Tough start to the second half, just 1 for 5. Wow. And on our sideline, our reporter David Aldridge. With the Okay. departure of Lamarcus Ay, Aldridge Darwin. from San Antonio, there's no question who Portland's もう一人で franchise 点 player 取りま is くってる。 now. It's Damian Lillard, who said, "I am." People say he's not a franchise player, but I didn't make that decision. The 違う franchise 違う、も did. う64 It's 点 more 差です than よ。 being the best player, especially with a young team. You're the example, and the standard is here. Kevin, he doesn't shy away from that responsibility. No, Stack, he's stack, stack. built Oh, for I it, got. DA. Thanks. Well, he had to take the three-pointer right there with the defense more or less ignoring him. No Screen. choice. スクリーンスクリ And ーン。 Young kicks to Towns. ポスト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 ダメ。 Young from ああ、タイミングが outside. And 入 another りす three ぎ from よ。 Minnesota. ヤングも8分の8でしょこ With all the threes they're allowing. れ。打ちまくろうか。すでに107点ですからね。マッカラム。 McCollum left side. ボックスアウ And he Da-da. can't answer back. The three-pointer offline. ト。もうパスはしない。 Timberwolves have gone 5 of 6 so パスは far し from ない。 the field in the second half. Tremendous efficiency. オッケー。 6 feet お out. じゃ。ああ、どうした。ああ、く Almost, そ。 but it rolls out. More times than not, that shot is going down. Definitely まああんまり surprised he 点を決め gripped す it. ぎているも McCollum with the screen on あれですね、 Levine. ダブルチーム来られるとちょっと厄介ですね。 McCollum right side. やばいやばいやばい。やられた。 Trailblazers keep it alive. よっしゃ。 Tell you what, I'd settle for having as many points in this game as he has お rebounds. こういう You とこ know, ろ you。have to be an え absolutely い tireless え worker to pick up 20 plus 3連 boards. 続スリー。 Nice release there from Prez to knock down the ス triple. リーの入る I 確率が love 全 his 然違う。 form. I mean, it's so repeatable and clean 43点 in かでも。 terms of the release. Just great stuff. お from っし Prez. よしここだ Young ここだここだ outside. ここだ。オッケー。 Inside あミスった。 to the paint. Here's the beast. おっしゃ。はい。 Nice feed that time from Wiggins. Wiggins just got his third assist on the night. Lillard dishes to Nurkic. あまずは50得点からですね。 Looking to end the ファ run. ー And it's ルド going ン to be two free throws. Drew contact ダウンズ on も the 4 shot. つ目だって。 Well, so many players can change. Think has stood out in your mind from that basketball IQ perspective. You know, I think 3 come to mind immediately for me. LeBron James would be at the top of that list. You know, a guy who has shown over the course of his career he can play 5 positions. おー He is イージーバスケ arguably the best or absolutely in the もう discussion 50 as the 点差 best つくね。 passer in the league. I think everybody looks at LeBron's frame and Aggressive. thinks Power forward. simply, he's just a monster. The combination of size and speed, it goes well Oh. beyond that. LeBron's IQ is as good as maybe there's ever been. The next guy on that こい list こ would い be こい Chris ゴールしたこいゴールし Paul. た。 I mean, he's been considered widely the best point guard in the league for a long Why? time. He's the master ヤングのファウル。 picking defenses apart with the ball in his hand. And then the other guy is Tony Parker. I know the system that the Spurs have 45得 employed 点 is 19 outstanding. リバウンドです When you ね。 think about the 12 engine, アシストと。 the amount こ of こ裏。 distance required and all the reads Tony Parker's been forced to make when the ball's in his hands, I think those 3 guys really jump out at me. So true. 技も Those three are 合わせ just 持っているマルゴ。 outstanding. Let's add two-time 技のある MVP マルゴ。 Steph Curry as well. No doubt. Sound offensively. Really no つい other に way to 覚 put 醒。 it here in the second half. Yeah, and it's because they're moving sharply, getting My ball. good shots. Big This is checked in for Portland. 84% ですからね。フィールドゴール。あ、取れないか。 Grab with the ball. Taking a look at the Oh, scoring numbers right now, steal. it averages about 9 points a game. さあ、誰も渡さん、誰も渡さん、誰あ、危ない危ない危ない。 Here's the beast. 危ない。 He's guarded by お Davis. ーおーっと、誰も渡さん、誰も渡さん。やばい。 Straight down. あんなのありか。 With the ball there and the turnover. もうゴール下まで入って誰も止められな Once い。 he came up right with the steal, he went straight on the attack. ダンダン。 fantastic anticipation. Then he shows major explosiveness converting at the other end. Azili, Ezeli. and he gets that one to go off the front iron. Azili's got 8 エッズイリ points. And add a little What's score? polish
コーナーコーナーコーナースリーコーナースリー4連続。いや50点いきましたねこれで。ページ的には75点を取っておかないといけない。あれがおやおい5ブロック5スティール5-5ズ。ああ5つのスタッツで5つ5以上5-5ズ。ボスコイン5-5ズって言いづらいですね。5つのスタッツで来た。あークソできないか。5つのスタッツで2桁以上っていうのはかつてまだ達成された。おっともったいない。ターンオーバーだし。ウィルト99得点、フィールドゴール63分36、フリースロー32分28。60本もシュートが打ててるっていうのがねちょっとねやっぱりみんなからボール集められてたんですね。あとフリースローウィルト・チェンバレンは苦手なんですけど、この日だけすごく、この日って2試合ぐらいありますけど、ね、大量得点の日はね不思議にフリースローがよく決まってたらしいですね。アウト・オブ・バウンズ、いろんな奇跡が積み重なって100点ゲームは達成されると。ビースト来い来いここだ。おらエジールおらエジールエジールエジールおい相手になんねえ。70点差ですね。もうスクリーンスティール取れない。いいよこう。おっしゃーブロック。おーっとあミスったもういけそれやりすぎた。ディフェンはいここパス出して無理か。取れない。クワドラブルマルゴリダブルも達成したい。あれこれマルゴリのターンオーバーなんですかね。パスが乱れた。リッピー・ルビオジャズに行ったのか。おっとエジールああファレマルゴリコーナー危険ですね。アウトオブバウンズになりますね。おいしょポストシュート10回。58点70点いきたい。70点この時点でウィルト超え。Well, you got such respect from the viewers, from the listeners. It comes out every time you say something. Come on. さあピックアンド。Jang with the screen for Young. スクリーンしてもあんまりいいね。130得点。Now Crab. Davis sets a screen. And here is Crab. Clock at 6. Azealia screen. Jumper off the screen. Muhammad grabs the board. You're always surprised when he misses that kind of look. Whether the defense is on him or not. ミスったやっちまった。自分で決めばよかった。 Davis has got 5 rebounds tonight. もう人にパスを回してる場合じゃない。おじゃいやーこれ7本目だ。カモ
And guys, he's not an easy man to stop when he's got the rim in his sight. 60 Never 点 has been, never will be. 19番 He is a determined finisher. And it's out of アウ bounds トボール as 取れ the るブレ Portland ッドボール Trailblazers retain possession. もう60点かちょっともうあと1分ですね How last month turned out for いや him. 2クォーターの 115 and 分間の and he's among 削 the ら top れたの 15 が in 痛かった rebounding, just a powerful presence in the paint. And the Trailblazers making a change here. McCollum's カラ checked ム in チェックイン to stop は the い drought. リバウンド Rebound by the Beast. The パスは出さない Beast's got rebound number 19 now. Incredible board. カモン来ない They get it again. Rubio Come on. measures to Jang. And Oh. yes, it's good. 多分パス And よ there's a pattern starting side and getting good shots from close range. This will be his おーじゃあ third 取った free throw shot of the は game. いいや Okay season at the free throw line for him so far. 腕が長い Right around 76%. Oh, now he's just One rubbing shot. it in, blowing the defense away with this quarter. The 確実に Timberwolves made 3 7 点 out of 9 when they've stepped to the line. 3 点 Portland's プレ got 1 of 6 three-pointers to drop since coming out of the locker room at halftime. 5 声 seconds 字 separating the shot and game clocks. Stolen by ル Rubio. ビオ And now ル Minnesota ビオ on さん the ルビオ fast さんル break. ビオさんおおファウル Ricky Rubio gets the whistle カード that パスよ time. くチャージングだ That's his し first foul. Oh, great defense there. Great defense. Anticipated the play and got there first. はい The もうあと1 Trailblazers 回か shooting な an ugly 攻めてくるか 27% since halftime. ちょっと開けてみようはいパスしてみよ McCollum うパ with ス the ball. He's got 12. カーラム攻めれないお Trying to わ break that ice cold streak. And as we get 137 through the 対 third quarter, 55 pretty 点 much a blowout. It's been a 82 点 one-sided 差です affair. ね Timberwolves ahead. 82点差のゲーム Just for あーっと Minnesota. ここで The Beast, he's checked in for 時間が Nikola Pekovic. Young is subbed in for 残り Ricky 8 Rubio. 分 A different look now for ちょっと Portland. 時間がこれ On き the つ court い right な now for the Trailblazers. Lillard and Yes, McCollum, yes, the yes, explosive yes. backcourt pair. お前らに On パス lanes なん out て there 出さ with ね Craig. And it's Nurkic Hey. in the center position. Just showing that killer instinct. He's lighting up the 自分で点を取 scoreboard, り helping them extend this lead. And Lillard kicks to Vonleh. よっしゃ Knocked よっ loose. しゃ Here's the Beast. ビーストさあこれスクリーンこれスクリーンスピックアン Of course, ド you've あ studied ーこれは the 2 league か under な both David Stern, Don't the miss former it. commissioner, current commissioner, Adam Silver. Beast. What direction do you What the think middle the is to make NBA up is this going now. right now? You know, you never want to find the NBA into a stratosphere completely different than the league he took 来た over. 来た来た来た You 来た talk about はい a リバウンド seamless transition and a guy who's paid リバウ his ンド dues, から so の to speak. Adam Silver had been in the NBA office リバ for ウン so ドからの long. I love that his leadership style is different. He's not trying to be もう一 David 回もう一回 Stern. あミスしたミスしたミ He スしたもう likes 一 to 回もう be 一回 inclusive with his leadership. I don't think a commissioner has done a better job taking over for a legend. Open-minded. Totally Oi. open. You know what it is? David was perfect for his ゾーン era. 入ってますね Adam's perfect for this era. マリゴリゾーンさあ69点まで来た Jones against McCollum. Got Screen him. by Nurkic. ユルキッチえいえい And now the え Timberwolves い on the break. おや All one-way traffic tonight. Slam They dunk. have been lights out offensively. It hasn't mattered what Gorilla tactic they've dake used. The inside game, the outside game, quick 71 hitters, patient, whatever. It's all worked. Now here's McCollum. ここスティール Inside. えいえい Here's the Beast. あーあーやられたこんにゃろ McCollum passes to Lillard. ターンオーバー4つか何気にやっぱ多 Will いっ it すね go? Good job. Rebound Minnesota. After this one, they're off to Philadelphia to take on the 76ers. That'll be the first half of a Yeah. two-game trip. え Downtown. The Beast Hi. got 11 points in the quarter. You have to say this is his quarter. He has destroyed い every なんだこれ tactic the 74 defense has 点まで thrown 来た at ね him. あと5分 And Lillard kicks to McCollum. Back to そうこれ Lillard. ゲームの監督の采配がおかしいだろこれは Trailblazers moving the ball around. Here's Nurkic. おーっとあこれファウルか Gets the whistle. オルドリッ Contact チ on ファ the ウ way ル up and two shots オル coming ド up. ッチ
How do you feel about that direction the game is おっしゃ going? Well, あ it's 取れ exciting. I don't think you can deny. What I wonder is, are they going to have to keep backing up the three-point line with as far back as Steph Curry and these guys seem to be shooting it? You know, the もうスリー打ちまくってやろう geometry of the floor かくな seems る to 上 be は changing. It seems that way. スリー乱 What 発 would you rather see? A great dunk これしかない or just そ this, してもうボールを持たせる outstanding ボールを持たせる three-point 来い shooting 来い of like a おっ Steph しゃナイ Curry? ス I love the へい shooting. へい I へい love the shooting. I love I'm the with shooting. you. Hey, 来い来い来い I agree 来い with 来い you 来 that い the skill level of these players is off the charts, and the か fact くな that る上 Steph はス Curry リー is ポイント打ち literally まくる作 changing 戦 the way defenses think about スクリーン guarding. で They're 引っ掛けて now not あー going 遠 to い the paint to protect. ダメだ They're はいあーしか extending も to the three-point line. はい It is a 回しつつ revolution だ in な how to guard in the league. Why now with 時間 him 使っ and ちゃいました not ね with Ray Allen or Done. Miller before him? I スティールにな think った because of the high volume and the places on the floor within which he's doing it, as great as Yeah. Ray Allen was, and Yeah. he is the best all time in terms of number of threes made, that's not going to last long. Because Steph Curry's range is スリーこんなに入るんだこんなに入る最初から打ちまくればよかった And team success championships are following. That's Yeah. exactly Watch out. right. And even Hey, three hey, on three hey. break. えいもう一本 Beyond the arc. はいもう一 It's 本 in from long range. One more from the えぐすぎる Man, this fourth quarter あ has んなところから打つの been か tremendous. They have been ゴリラ顔 exceptional だけで from シュートレンジだけは I 広い mean, the work on the おい perimeter has あ been これ about がファール execution これが and ファール dead-eye shooting. Conference and 顔の割 leading に one of the シ good ュートレン programs ジ in the が country. 広い Yeah, I think I learned that hard work is necessary to success, that teamwork is important, that you have to Yeah. be coachable, Kevin, that you got to be able I and thought- willing to work with the people beside No, you. I I- learned so many lessons while playing at Providence. I bet you can't separate the two. What was more かつてないぐらい enjoyable, スリーが入って coaching ます at ね your school or playing for your school? Either way, Kevin, お I っ knew と that when I was あ representing これスティール Providence, も I 結構 wanted 狙える to の do it か with pride. You were blessed. おい No doubt. They were えぐい blessed. And Muhammad あ picks to ーカモ Young. ンよし危ない Now the pass to the Beast. For the 打ちまくってやる three. これはダメだ Timberwolves keep it alive. あでもクオリティ A なんですね And お there's はい another one for the Timberwolves. あんだけディフェンスがついててもクオリティが A という Zhang shows off that high motor, converts 残り off 3 the 分 glass. Nice. トゥントゥンタン There's the pick. ピック McCollum outside. さあここ開けてあげる開けてあげる To よ the し inside. Here's Davis. あー遠いか Uses the glass to finish the 遠 layup. くなっちゃ Oh, coaches can't get enough of those easy looks in the post. Here's the Beast. Puts ミ it スっ up. たミスった今のはミスった Shot 完 a 全 bit に long that time. 迷った McCollum kicks to Harkless. ハクレス Trying to find Davis. What? He's got it now. Leonard dishes to Napier. 時間だけですねあとね And Doris, many players have said the league has become softer Oi, over the Ribando. years. In your view, has the league moved away from a physical brand of basketball? Yeah. Well, because you've been calling Hey, this league longer than yeah. I have, I'm throwing this question 10 back 本 at you. You look at a スリ guy ーポイント with 10 the 本 frame はい and はいはい game 開けて of あげるよ Steph 開けてあげる Curry. Could う he っ have been わあやられ successful た in the era that the New York Knicks and the Miami Heat were リラーズだけ basically 笑ってて hand-to-hand combat on a nightly basis? I think he would have found a Hey. way. I think it would have been more difficult. いらない Whether he'd be as prolific as now, I don't know. I think the game has the essence of all the best parts of the physicality without being the drudgery of every play being hand-to-hand combat. I この think 曲は as 一 a 体何な fan, のか I would agree 入った because the Showtime Lakers were my favorite team growing up. いやちょっ They とこれ played が with 限界で pace. すね They played with もうちょっ fluidity. といける You かな had the back to the basket center. You had the hyper athletic power forward. I don't know. You had Michael Cooper guarding, and you had 悪い Byron シュート Scott 戦だけ shooting ど the ball. I think they had every aspect that you could enjoy from a team もうちょっ standpoint. とこ Good の perspective. もうちょっと積 Well, 極的 guys, にいっ this ても was よかった never ね really a contest. Just スティールも結構取れるからね obliteration, if you will, and you can safely わあ say mission accomplished now for お the らい Timberwolves. And this was one that never really was in doubt. three. An all-around dominant performance. Can you kind of Hey. even going into the game? 初めからこんな感じでやればよかったこれ And man, they just pretty 16 much 分 blew の them 11 right out of the water. A clinic あ was と put 10 on 点あと display 10点 here today. よ And し now on the year, this お will ら take い 28 wins. And against a conference opponent, always これで何 good 本 to だ take that ブロ first ッ win of the ク season series to 10本い establish きました a ね psychological edge. And beyond the ブロッ actual ク10本いっ result た of this game, これでクワドラ fans ブ are ル going だ to look back and see this was just a monstrous performance for the Beast.
もっとスティール狙えばよかった。はい、クワドラブルマルゴリダブル達成。2回目。いや、ワンシーズン2回クワドラブルやった人いないでしょ、さすがに。入らん。A プラスですけどね。ネイピア。もう時間がない。コンクニトン。Just a really solid display there of rebounding. They've done it really all game. Yeah, bottom line, more boards, more possessions, and that's how you build a lead. そんなに入るのか。この感じでいっとけば100点いけてたんで。はい、92点か。ちょっと。ちょっとスタッツこれ92点、25リバウンド、13アシスト、7スティールか。スティールをもっと狙っていけばよかった、これ。ね。じゃあ5つのスタッツでこれ逃げていけてますね。頑張ればね。プラスマイナス104という。あ、そうだ、チームスタッツは 70% やフィールドゴール。ターンオーバー9。ちょっとチェンバレンは超えれなかったですね。90、チェンバレン 100点ゲーム。あと99点も取ってますよ。でも歴代3位ですね。コービーを超えましたね。80点。今シーズン今のところこれが最高の試合だと思いますか？それだけにとどまらない多くのものが最高の試合の一つがそれだけとどまらない。Look, I've had a lot of 7スティール、10ブロック、90点。This one was solid and all, but all I can say is that there's a lot more where that came. はい、それではホームコートの方に帰ってきました。92点惜しかったですね。あんなにスリーポイントが入るんだったらもう最初からガンガン打てばよかった。せめてあと3分プレイタイムがあればね、これは100点いってたんじゃないですかね。惜しかった。またやりたいですね。またやりましょうか。ヘイヨーね、5つのスタッツで2桁なんていうんか忘れましたけどね、まだそれを達成した人はいないということなんで、それが達成される瞬間をねやりたいですね。スコアはなんと173対75と70点差。はい、それではね今回はこんな感じにしていきたいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。また次回よろしくお願いします。See you again. Bye bye.